possible. Hwnkhe ang to saimanya hothat koriya ang nogo phai ko gari rok bokhok kwlangkha, scooty rok bokhok kwlangkha, onek manwi bokhok kwlangkha. Agi bo swkang watwi ni bokhok kha. Tak bai khe tin bar wngkha tako. Hwnkhe saimanya borok omo hai khe sa somoi no attack khlai khlai bai tako. Je bokhok khlainai hai khe ba nini no je khlai phai ang no sini. Abo to srai srai saimano tei sab sang to bo sinima to kwrwi. Horo borok sab sini sanai chwng tabuk. Hwnkhe CC camera budu borok ulo phai borok khaisika. Bo tei rasui sika i gayang rok. Hwnkhe tam tam khoti wngkha nini? Khoti tei ko mo gari no tabuk romdi ontoto oro 3-4 lakh taka mo gari tabuk thik khaina wngkha kono. Bokhok o scooty bo sese kwlangkha kono. Omo hai tako. Hwnkhe tei ang bisi ko iko. Potre po manwi to oro chikon ni ko abo tai 4 lakh to. Omo hai khlaikha, de kokrwi, borokno belai hambai, omo hai khai borok jodi no Tripura hani bumung barok problem solve khai to kaham kok se, omtwi hai khlai khlai ta. Hwnkhe ang abono twi ani kunu dukho kwrwi, borok kok khai jorao no kok sawano, tai kaisa upor wala srishti korta jodi tongkha hwnkhe bono bichar khlaiano, borok 6 mas ni bisingo mungsa mungsa borokni bo bwthai kaham kaham khaima kaham manai, hai khaima kaham manai. Borok omo hai khaimani tamo karon no borok tamo wngwi obo khlaikha, ang sai manjakliya tako. Sir, borok bolte samno sananai. Obo to agi dui bar khlaima pore Pradyot Kishore je Tipra Motha chairman bono bini nogo ringwi saka. Media tedia nwng kok ta sadi, media kok sakani wngkha wngo. Hwnkhe nwng tei khlai rwliya ang samani. Jotoni khlai khe to, abo khlai rwliya ang samani ko prai 2 bosor moto khlai rwliya, bono khlai rwkha bo to ang sai mano. Tipra Mothani hoite no khlaijago tei kebo kwrwi ani sotro. Je tini khlai paimani koita somoi ni hai koita jora rogo khlai paikha? Eko 7:15 bai tei 7:30 o. Hwnkhe tini oro meeting tong phungo o, 3ta bo jaga bo tonglai meeting, tini aro meeting wngkha khna. Hwnkhe abo pore sablai tablai no borok phaikha na. Kintu omo to 100% abo sai mano. Borok mai khe eko khlai tong. Hwnkhe onek kisu oro conspiracy tongo, abono twi sai lab kwrwi. Tamni hwnkhe chini borok to obostha jotoi mano, chwng bai chwng khai to sai lai tongla. Gonotontro chini bising kwrwi. Age bo haino system, tabuk o system o tongkha ko. Hwnkhe abo bai tamo sanai tongba. Hello. He. Borok bwsa ang pajak. Thumki rijak ano aswk phone buduruk bai. Kubui kokno, aini kokno sakha kai to chini borok to abai samya bwla. Kok kwrwi. Surima narita. Aswk kok. Living God will justify. Ba kon belai hambai norok ko kato ulo nong nang kol khai phiran. Bagwino tabuk to khaijaknai kisu kwrwi. Je khaika khlaitun o kwrwi. Upor wala no bichar khainai. Chwng chini borok to obo tabuk kwtalya. Agir bo jugi jugi CPM amal bo chwng manjagwi phaikha. Age chwng jokhon TSF ni himlaijak kha, a samote chwng manjak kha, hwnkhe chwng samno complain khainai. Complain khaijakna jaga se kwrwi chini borok. Na twi thani, na horo thanani hima hai se tongkha, wng thana. Tamni hwnkhe chwng bai chwng borokno bo khlaina bagwi se. Ang tabuk bagwi no jorao nong thani norok phaima bagwi belai hambai. Hwnkhe kok kwrwi je khlainai rok borok khusi tongthun, sukhi tongthun. Sir, nini saka o borok sak de tangkha eba khe nini nukhung No, abo ayango chwng berap kha, berapjak, ang bo thujak si. Ang bo dudum badam wngwi sijao. Wngwi sijak ang saimangkha is. Mo borok phai gwnang kha, ulo khe khna kha gari thup thap bokong rok. Aphuru gate lock khaijak sir. Gate lock khaijak, borok swbai borok kha, iko lock swbaijak norok nai mano oro. Lock tok swbai bai khe, waisa bai khe, iko engo bo boundary eng bo borok swbai kha. Omo hai tako. Khe abo hai khe no swbai kha, hap kha tei tam tong kha. Tai aboni bade kuno nono je majra je kena, aboni bade tai Kena to tai tamo oro to bektigoto sin tam kena. Kena to sin borok abo Tiprasa, Tiprasa to kena to abo to tei sana kok. Tam tei kena kai partigoto, noitigoto, jekono aini kok saphano, kaham saphano, haya buji sinai. Tabuk jekono party jodi no khai tongkha kai powerful wngkha, o powerful party rok borok jekhe boni misuse power phai, abo bo tini kwtal ya le. Abo hai se jekono choli tongo. Abo hai ta. Tabse jora nwng kono police rok no information rok khai nai khe Na sir? Police to ano gari suka major bo khokjak tabuk police rok khai thangbai khe norok khai saka karon omo jodi no insurance claim khaina khe to police rok bai ngono nangnai le. Hwnkhe borok swngkha, norok oro kono sondeho ba koto, ano sondeho kono proshno kwrwi ang saka. Tani sondeho khlainani. Hwnkhe o borok obo hai khai bokhok lama paikha tei tam tam bara. Sir, khoroksa khoroknwi no nuda nuklang kha, sab sab koijona rok phaini omo hai khe khaikha. Abo chwng nok bising tongo tabuk sasnai, chwng tala tuluri kwchang kwchang tongo. Amo hai ta. Tabuk nini uansukmung tamo te yapri sejak aboni twi? Ani tamo yapri sejak tamo aboni twi ba. Tiprasa rokni to obo hai wnglai tongo. Bokhok laio, tokhok laio, kok kwrwi. Abo chwng ba chini thani democracy kwrwi. Tabuk rajtantro teisa Tripura o khlai, khlaina naio. Boso se chini hao. Tei kaisa khwnamani, je gas cylinder khokjak mani omo bwswk rok twi omo khe. Gas cylinder thaisa khoda khok, ana khoda khoi abla naiwi ani khitar kalang kha khana phung nai manai gwnai bwle. Thaisa buksa oro. Tubo thaisa kwrwi kana? Kwrwi aswk se. Aboni khogor borok ta cylinder kwlangna. Ang je buji mankha cylinder bai rok khitar kwlangna. Manai rok bai bokhogwi ba borok rok abo hai khe. Sir, jehetu borok je bokhoknai rokno nwng sini langya, hwnkhe nwng bahai khe sai mankha je abo Tipra Motha no khaikha no? Na Tipra Motha rok abo to borok ano humki rijak, bokhoknai kwbangma rijak. Ang kha number se kotor. Sir, kubun borok phano wngwi manda abo? Kubuni borok bo te, tei kubuni tan, tan, tan bai khaijana borok. Sir, Tipra Motha no khaina sir? Tipra Motha abo to age Pradyot swkang duibar khaima pran ri na sai doba. Nwng ani birodhi kok saliya tei kunu wngliya hinwi sama pore. Bon dagiri kha tabo tabo. Abo sai man tei bisi tong. Bo kami bo khorsa sir? Ha? Bo kami? Mo de? Ha? Mo khe Balaram Chaudhary para. PS khe? PS wngkha Lephunga. Acha. Okay, hambai sir.